It's time for me to come back home. It's time for me to come back home. Thank you, Father. Kei tupu hake peau sio ki he māmani. ʻA hono masani pea mo hono ngaahi lelei. Tokolahi foki ai mo e ngaahi matakali. ʻOku ou fiefia ai mo feau ʻa ʻeku holi pehē ko e tali. Ne fai atu pē ʻa ʻeku laka ʻi heʻeku fili, ʻo sio ai ki he nānunga ʻo māmani. ʻO toki ʻilo ai tā ko e puna pē ʻa hono ngaahi tupuʻaki mai, ko hono fakaʻaliʻali. ʻE Sihova. Tapu mo e ʻAfio Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he ʻEiki Nōpele Fulivai. Fakatapu atu Losalini, kae ʻumaʻā e fāmili. Fakatapu foki ki he tangataʻeiki pātele, kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē. Kau he fakatapu ki he pekia ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻi he malumalu ʻo e fale tapu ʻo e houa ʻoku tau ʻi ai, koeʻuhi ko e fakamāvae ʻoku fai. Ka tuku pē muʻa ke fakahoko atu e fatongia ko e talitali ʻa kimoutolu, e fāmili, kāinga, kae ʻumaʻā e siasi, koeʻuhi ko e māvae ʻoku fai pea mo e tokotaha ko eni ʻa Toutai, koeʻuhi kuo fai e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku mahino pē kiate kitautolu, ko e hala ia ʻoku pau ke tau foua. Ka ʻoku tau fiefia pē koeʻuhi ko ʻene moʻui, naʻe lava ke tau fevahevaheʻaki, pea naʻe lava ke fai feohi pea mo e tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tala pē he ʻaho ʻa e anga ʻo e tangata. He kuo ua pē ʻa kitautolu Tonga ʻetau fakamanatu ko e ʻaho ʻetau hoko mai ki he maama ko eni, mo e ʻaho ʻoku tau māvae ai. Pea ko ia ʻoku tau ʻi heni koeʻuhi ko e tokotaha ko eni, tamaioʻeiki, ko e tokoua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, naʻa ne foaki, pea ʻoku ne toe toʻo. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ʻa e tuku homou taimi, ka mou meʻa mai, koeʻuhi ke fai ʻa e fakamāvae pea mo Toutai ʻi he pongipongi ʻoku tau ʻi ai. Ka tauange pē ke kei nofoʻia ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻiate kitautolu, ke tau maʻu e fiemālie mo e nonga. Pea ko ia, houʻeiki, ʻikai ke toe lōloa, ko e tui ʻoku ʻi ai pē ʻetau polokalama, ka hoko atu e polokalama, mālō ʻaupito. Ko e piokālafi ʻo Toutai Tokotaha Kaho. Naʻe fanauʻi ʻa Toutai ʻi he ʻaho 17 ʻo ʻAokosi 1940, ʻe he ongo mātuʻa ko Sioeli ʻAlokoʻulu Kaho mo ʻAna Malia Katoʻone Veiongo Lataiholeva Foʻou Hopoate Kaho. Ko e fānau ʻoku ʻi ai ʻa Toutai, ko Tūtoe Blake mo Tuhi Blake, ʻAnau Kihesina Tuʻimalakaho, Soakimi Toutai Tokotaha, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ai, Fusikaunanga Lutimila Fulivai, Fataimoemanu, Kalolaine Ika Tonga, Seteone Hopoate Fuaʻatonga, Fatima Liumeitupou, Lātū Sokopeti, mo Hoa mo Faleono Kaho. Naʻe maʻu hoa ʻa Toutai kia ʻAkosita Liu Kaho, ko e ʻofefine fika ua ʻo Tapukileilua pea mo Naʻasipa ʻo Nukunuku Tatakamotonga. Ko e fānau ʻa Toutai mo ʻAkosita ʻoku toko valu, ko Tēvita Polutele, Silolo Teisi, ʻAmelia Tautala Kimamana, Katoʻone Veiongo, ʻAnaseini Talaumoteʻemoa, Toutai Tokotaha, Hopoate Fuaʻatonga, pea mo ʻUnaloto Kiloʻamano Kaho. Naʻe ako pē ʻa Toutai ʻi he ako Sangato Sosefo, pea hoko atu ai pē ki he Kolisi ʻApifoʻou, ka ʻi he taimi ko ia naʻe ui ko e ako Tāpoʻou. Ko e tangata naʻe manako he sipoti, pea naʻe veʻe vave ʻi he lele. Naʻe kamata ʻene vaʻinga ʻakapulu ʻi hono taʻu 18, ʻo kamata vaʻinga mei he timi ʻa Kolomotuʻa. Naʻe toe vaʻinga foki he ngaahi timi kehekehe pē, ʻo hangē ko e timi filifili ʻa e Vahekolo, timi ʻa Kolofoʻou, Fasi, pea mo e timi foki ʻa Nukunuku. Naʻe hiki fonua mai ʻa Toutai mo ʻAkosita ki Nuʻusila ʻi he taʻu 1977. Pea na nofo ai pē ʻi Nuʻusila, ko ʻena sio ki he faingamālie maʻa ʻena fānau. Naʻa ne akoʻi ʻene fānau, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taʻemalava. Pea ʻoua naʻa toe tuku ʻa e feinga, kae ʻoleva ke maʻu ʻa e lelei taha. Naʻe manako ʻi he faiva fakatonga, he ko e tangata māfana, pea ko e tangata mālie. Ko e tangata ʻofa mo fakalaulaunoa tuofāfine, pea tokanga ki he fāmili. Naʻa ne talanoa ʻi heʻene kei ako, naʻe ui pē ia ʻe Pātele ko Tōmasi, ākonga ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi he naʻe tōmui pē ia he meʻa kotoa. ʻI he fakaʻosi ʻene moʻui, ʻi he fakaʻosi e moʻui ʻa e tangata ni, ʻio naʻa ne hoko ko e Tōmasi. He neongo ʻa e lahi ʻa ʻene tōmui, ka naʻe fai pē, pea sio hono mata ki he matakafo ʻo e ʻEiki, pea kaila hono loto, ko hoku ʻEiki mo hoku ʻOtua. Ko e kaihaʻa ʻakau eni ʻi he tafaʻaki ʻe taha ʻo e ʻEiki. He ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo ʻene moʻui, ko e laulau ʻa hono ngutu, Sēsū, manatuʻi au ʻi ho puleʻanga. ʻI he fakaʻosiʻosi hono ngaahi ʻaho, naʻe mahino ʻaupito ki ai ʻoku nounou pē hono taimi. Pea ko e taha ʻo ʻene ngaahi lea, ko hoku ʻaho mate, ko e ʻaho fiefia taha ia ʻo ʻeku moʻui. He ko e ʻaho ia te u lue atu ai ʻo fetaulaki mo hoku ʻEiki. Ko e taha ʻo ʻene ngaahi lea ki he kau tauhi ka ko ʻene fānau naʻe pehē, ʻoku tala mai ʻe he folofola, ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Fāmili, siasi, pea mo e maheni, ko ʻene tatau ē, ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Toka ā Soakimi Toutai Tokotaha Kaho, ʻi he nonga mo e fiemālie ʻo hotau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi. Fakatotonu ki he talanoa mei he moʻui taimi. Ke tau taimālie, meʻaʻofa ʻa e ʻOtua mo tuʻunga mai Tamai. Ke tau fakatahataha mai pē ki he fale tapu. Pea ʻiate ia hono talitali ʻo e papitaiso. ʻO kau he fāmili ʻa e ʻOtua. Pea ke tau toe fakatahataha mai pē, pea fakahekeheka ʻete folau ki he ʻOtua ʻo e tautau. ʻA ia ʻoku tau lotu mo tui. Ko e ʻOtua ia ʻo e ʻaloʻofa, ʻoku fai ē. Meʻa vaivai ia kitautolu ka lahi, ka mai koe. Meʻa vaivai fakaʻetaha. Ka ko ia ʻene ʻaloʻofa mo ʻene fai meesi maʻate ia, ka maʻa kitautolu, ko e fānau paea, ko e kāinga, ko e fāmili, ka fakatahataha. Tau kole ʻene ʻaloʻofa mo e fai meesi. Ka ke tau moʻui ʻi he feilaulau ʻo hotau Huhuʻi, ʻoku tā ke fakafoʻituitui ʻi loto tatau. ʻE kava tuki, ʻe tō tai kava. ʻE ʻOtua, ko e ʻAfiona ʻoku maʻumaʻu ai ʻa e meesi maʻa e angahala, pea mo e fiefia maʻa e kau māʻoniʻoni. ʻOku mau hūfekina atu homau tokotaha ko eni, ko Soakimi Toutai Tokotaha Kaho, pea mo hono sino eni ʻoku mau fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa hoʻo fakakalisitiane, koeʻuhi kae fakaʻatā ia mei he ngaahi haʻi ʻo e mate. Talitali lelei ia ki he fakatahaʻanga hoʻo kau māʻoniʻoni, pea ke hakeakiʻi ia ʻe he ʻao fakapui, ke ne patapata ʻi ho ʻao ʻo taʻengata. Mau kole ʻi he hūfanga pē ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku ʻafio mo pule fakataha mo koe pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua ʻe taha pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e folofola ʻuluaki, tohi Poto, vahe 3. Naʻa ne tali kinautolu ko ha moihū. Ka ko e laumālie ʻo e angatonu, ʻoku nau ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Pea heʻikai ha fakamamahi ʻe lava ʻo ala kiate kinautolu. Ko e vakai ʻa e fakasesele, naʻa mau hā mai ʻo hangē ʻoku nau mate. Pea ko ʻenau mavahe atu ʻoku hā ʻo hangē ha fakatamaki, mo ʻenau ʻalu atu meiate kitautolu ʻoku hangē ha fakaʻauha, ka ʻoku nau nonga kinautolu. Kapau naʻa nau aʻusia ha tautea ʻo hangē ko e vakai ʻa e kakai, ka ko ʻenau ʻamanaki naʻe mohu ʻi he moʻui taʻengata. Ko honau mamahi naʻe maʻamaʻa, kae fonu mahuohua honau tāpuaki. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo sivisiviʻi kinautolu, mo fakapapauʻi ʻenau taau ke nau kau fakataha mo ia. Ko e ʻOtua kuo ne sivi kinautolu ʻo hangē ko ha koula he ngotoʻumu, mo tali kinautolu ʻo hangē ko ha feilaulau tutu. Pea ka hoko mai ʻa ʻene ʻaʻahi, te nau fetapatapaki mo huhulu, ʻo hangē ko e mofisifisi ʻo e kakaha ʻa e afi. Te nau fai fakamaau he ngaahi puleʻanga, mo pule he kakai. Pea ko e ʻEiki ʻe hoko ko honau tuʻi ʻo taʻengata. Ko kinautolu ʻoku falala kiate ia, ʻe mahino kiate kinautolu ʻa e moʻoni. Ko kinautolu ʻoku faitōnunga, te nau moʻui fakataha mo ia he ʻofa. Pea ko e kalāsia mo e manavaʻofa ʻoku tatali mai kiate kinautolu kuo ne fili. Saame fetaliaki, ko eni hoʻomou tali. Ko e ʻEiki ʻoku angaʻofa mo fai meesi. ʻE hoku laumālie, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻeku moʻui kotoa. Tāpuekina hono huafa tapu. ʻE hoku laumālie, fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea vakai naʻa ngalo ʻiate koe ʻa ʻene ngaahi tāpuaki. Angaʻofa mo fai meesi. Ko ia ʻoku ne fakamolemoleʻi e kotoa hoʻo ngaahi hia, mo fakamoʻui e kotoa ho ngaahi alangamahaki. Mo huhuʻi hoʻo moʻui mei he faʻitoka, pea fakakalauni koe ʻaki ʻene ʻofa. Ko e ʻEiki ʻoku ne fakahoko ʻa e ngāue ʻe faitotonu, pea kau ʻene fakamaau mo e kotoa e kakai ʻoku lomekina. Kuo ne ʻosi fakahā ʻene founga kia Mōsese, mo ʻene ngaahi ngāue ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e ʻEiki ʻoku manavaʻofa mo ʻofa, ʻoku ne tuai ki he houhau, kae mohu he meesi. Pea hangē ko ia, ʻoku mamaʻo e langi mei he kelekele, ʻa e mālohi ʻa ʻene ʻofa ʻiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Ko e tohi hono ua ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni, tohi ia mei he ʻIpiseli hono ua ʻa Paula ki Kolinitō, vahe 5. ʻOku ʻi ai hotau ʻapi maʻu ʻoku tuʻu ʻi hēvani. Ko hotau sino ʻoku hangē ha tēniti ʻoku tau nofo ai ʻi māmani. Ka ʻoka veteki ʻa e tēniti ko ia, he kuo pau ke ʻomi ʻe he ʻOtua hotau fale ke tau nofo ai. ʻOku ʻikai ko ha fale naʻe langa ʻe ha tangata, ka ko e fale ʻi langi ʻe tolonga ʻo taʻengata. Fiefia maʻu ai pē homou loto. Ko ʻetau kei nofo ʻi hotau sino ko eni, ko ʻetau kei mamaʻo ia mei he ʻapi ʻo e ʻEiki. Ka ʻoku tau moʻui ʻaki ʻe kitautolu ia ʻa e tui, ʻo ʻikai ko e sio pau. ʻOku fiefia maʻu pē ʻetau moʻui, he ʻoku tau ʻilo pau ʻe sai ʻānoa kiate kitautolu ʻetau liʻaki hotau sino ko eni, kae nofo ʻi ʻapi mo e ʻEiki. Ka ko e meʻa tēpū, ko ʻetau fakaʻamu ke hoa ʻetau moʻui mo hono finangalo, ʻo tatau ai pē pe ʻoku tau nofo ʻi hotau ʻapi ʻi heni pe ʻi langi. He kuo pau foki ke fakamāuʻi tāutaha kitautolu ʻe Kilisitō, ʻo fakatatau ki he lelei pe kovi naʻa tau fai, lolotonga ʻetau maʻu hotau sino ko eni. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateo ʻo e Ongoongolelei. Ko e finangalo ʻo ʻeku Tamai, ko e folofola ia ʻa e ʻEiki, ke vakai naʻa mole ha tokotaha ʻo kinautolu kuo ne foaki mai kiate au, pea ke u fokotuʻu hake ia ʻi he ʻaho fakamui. ʻAleluia. Tokanga ke afe ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he Ongoongolelei Toputapu ʻi hono tohi ʻe Sione. Sione, ko hono 20 ʻo e vahe. Ko e tokotaha he kau ako ko Tōmasi, ko hono hingoa fakatenetene ko Māhanga, naʻe ʻikai ke kau he nofotaha ʻi he haʻu ko eni ʻa Sēsū. Pea talaange ʻe hono toe ki ai, Naʻa mau sio kimautolu ki he ʻEiki. Pea pehē mai leva ʻe Tōmasi, Ko ʻeku toki sio pē ki he lavea hono nima he faʻo, mo ala ki ai, mo toe ala ki he lavea hono vakavaka, ko ʻeku toki tui ia. Pea ʻosi ha uike ʻe taha mei ai, kuo toe nofotaha e kau ako. Pea naʻe ʻi ai mo Tōmasi. Naʻe tātāpuni e fale, ka naʻe haʻu pē ʻa Sēsū ʻo tuʻu ʻi honau lotolotonga, ʻo fetapa ange kiate kinautolu. Pea toki pehē ange leva ʻe Sēsū kia Tōmasi, Ala mai ki hē, pea ke sio mai ki hoku nima, pea ke toki ala mai ki hoku vakavaka. Tuku hoʻo tālaʻa ka ke tui. Pea pehē ange ʻe Tōmasi, Tā ko hoku ʻEiki mo hoku ʻOtua. Pea ko e tali eni ʻa Sēsū ki ai, Ko hoʻo toki tui koā ʻi hoʻo sio tonu kiate au? ʻOku ou fakapapauʻi atu, ko e kakai ʻoku tui ka naʻe ʻikai te nau sio tonu kiate au, ʻe lahi ange ʻa e tāpuaki te nau maʻu. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. foki mai ia, kau he meʻalele ia ʻi ʻApisiasi. ʻA ia mai ko Mama. Talamai leva ʻe he tokotaha, ʻoku ʻi ai e taimi faʻa ngalo ai. Ka ko ʻeku fakakaukau, ʻoku kehe ia mo kinautolu ʻalu he taua, pea nau hifo mai nautolu ʻo nue, kae tau nau pea nau toe kasino. ʻOku ʻikai ko e faʻahinga meʻa ia ko ia. Talanoa māʻoniʻoni ko ia ko Pātele Pio. Pātele Pio ko e pātele ʻi ʻĪtāli, fānau ʻĪtāli, 1887, naʻe pekia ia 1988. Ko ʻene moʻui naʻe ʻilonga ʻaupito ʻene kau ki he meʻa ko e lotu. Mo hono fatongia fakaepātele. Pea pehē tokua ʻi hono sino naʻe hā e ngaahi kafo ʻo e ʻEiki ʻi hono nima mo hono vaʻe pea mo hono vakavaka. Ka naʻe makehe ange e māʻoniʻoni ko eni, ʻikai ngata pē hā e ngaahi kafo ʻo e ʻEiki ʻi hono sino. Ko e taimi ko ē ʻoku ne tūʻulutui ai ʻo lotu, pea ʻoku ne hiki e feilaulau ʻo e ʻEkalesia. Fakatokangaʻi maʻu pē he kāingalotu, kau pātele, ʻoku kiʻi mavahe ia mei he kelea. ʻIkai tuʻu hono vaʻe ia. Ne lotu ʻana ʻene tūʻulutui, ʻalu e tui ia ki ʻolunga. ʻEne lotu. Ka kiate au, ko e faʻahinga kakai ia ʻoku aʻu ʻenau lotu ʻa kinautolu ke nau aʻusia e momona ʻo e tui. Ke nau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻenau moʻui. Ka ko e faʻahinga natula ia ʻoku talanoa ki ai e fefine ko ē. ʻA e ʻalu e tamai ko eni ki he lotu, pea haʻu ia kae tuku e meʻalele ʻi fale. Ko e aʻu ia e lotu he hono momona. ʻE ngalo e meʻa kotoa pē he maama ko eni. Ka ne ongoʻi ia ʻoku hau, kai mo inu hono laumālie. Ko e ʻEiki pē. Kātoi heʻene moʻui. ʻAho ʻe nau lele atu ai, fai tākai lolo. Tamai ko ē. Fai hono teuteu. ʻE hū atu. ʻE fai hono tākai lolo. Ko e hā pē ʻa e soakai ʻa e mohenga. Fai pāta. Kamata pē ʻa e lotu fanafana. ʻAlu ange pē ko ē ke toe hiki. Lolo atu ko ē ʻa e mau. Ko ua ʻo e lotu. Kuo hiva. Kuo lotu e tangata. Pea naʻe fai e ouau tākai lolo, toki tapu e siasi. Tau fakaʻosi e moʻui e tangata ʻi taimi. ʻI he tokotaha. Ko e hili ko ē e tākai lolo. Puipui ʻa e soakai. ʻI he lolo. ʻOku ʻi ai e faʻahinga nō, ʻoku ʻi ai e faʻahinga fiemālie. Naʻa ne maʻu he tangata he taimi. Pea ko e fakamālō atu, ka mo pē ʻa e soakai. Mōmeniti fakaʻosi ia ʻene moʻui. Talamai ʻe he tohi ʻa e poto kiate kitautolu. Ko e laumālie ʻo e kakai angatonu, ʻoku ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ha faingataʻa ia ʻe toe ala ki ai. Ka ʻoku ne maʻu ʻe ia e nonga mo e fiemālie. Ko e nima pē ʻo e ʻOtua, heʻikai ke tau toe hohaʻa kitautolu, pe te tau toe manavasiʻi, pe puputuʻu ʻetau fakakaukau. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha nima ia he maama ko eni, te ne maluʻi kitautolu. ʻO kehe ange ia mei he maluʻi kitautolu he nima ʻo e ʻOtua. ʻOku talamai he poto ʻa e foʻi ʻīmisi ko ia, ʻo e faʻahinga nonga, faʻahinga fiemālie, naʻe maʻu ʻe he tamai. ʻOku ne ʻiloʻi kuo tokamālie e hala fononga ʻoku ne ʻi ai. Kuo ne ʻiloʻi, ko e nima eni ʻo e ʻOtua ʻoku ne ʻolunga ki ai. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha nonga ʻe ʻomai he maama ko eni. Ka ko e māfimafi. ʻOua te tau sio ki heʻene moʻui ʻi taimi. Naʻe ʻi ai pē nima ʻo e ʻOtua ʻi hono papitaiso. ʻO hanga ʻo ohi koe he ʻaho ni, ko ʻeku fānau. ʻAho e tō mo humu he angahala, naʻe ala mai ʻa e ʻOtua ʻi hono nima he sākalameta ʻo e fakalelei, fokotuʻu hake ki hono. fakamolemole he ngaahi angahala, ngāue pē tangata. Ala mai ʻOtua ʻi he sākalameta ʻo e ʻEukalisia. He ʻahiʻahi ʻa e fungani ʻo loto tatau. Pea te ke tanu hoku sino mo inu hoku toto. Ko e ongo fononga ki hoʻo moʻui, ki hoʻo muimui kiate au ʻi taimi. ʻAho fakaʻosi ʻene moʻui. Mo ne lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻo fakafanongo ki ai. ʻO toe ala mai pē ʻa e ʻOtua. ʻO toʻo e tamai ko eni. ʻO ʻave ia ki he ʻapi, ʻikai ke langa ia ʻe ha tangata. ʻOku langa ia he nima ʻo e ʻOtua. Maʻa e kakai, nau tui mo falala kiate ia. Ko e tala ʻa e ʻaposetolo, teuteu ia he ʻOtua, ʻoku ne ala mai ʻa koe. ʻE ʻave ia. Fāmili mo e kāingalotu. Ko ʻetau fakamoʻoni kitautolu. ʻI he nima ʻo e ʻOtua, ʻene tataki mai ai, tamai ʻo e ʻEiki ko eni heʻene moʻui. ʻA ʻene fakatahaʻi kinaua mo ʻAmelia he sākalameta toputapu ʻo e mātelemonio. Ke ne hanga ʻo fakahā mai kiate kitautolu faʻahinga fiefia mo e vēkeveke ʻa e ʻofa ʻa Kilisitō ʻi hono siasi. Sākalameta toputapu ko ē. Pea fakakoloa kinaua, fānau ʻe toko valu, pea ʻomi kinautolu ki heni, ke nau kumi ha moʻui. Ko e pole mo e fakafiefia maʻa kitautolu, fakalotolahi kia Paula ʻa koe. Kakai kitautolu, ʻoku tau tui. Kakai sio maʻu kitautolu. Kakai kitautolu ʻoku tau tui. Ko e moʻui ʻa e tamaioʻeiki naʻa ne tui. Ka ko e pole mo e fakafiefia maʻa kitautolu, tau kei moʻui. Ke tau tui. He ko e ʻaho fakamui, ʻe toki fai hano fakamaau kitautolu, ʻo fakatatau ki he ngaahi fatongia naʻe totonu ke tau fai. Tau fakafetaʻi, ke ʻomai e faingamālie. Ka ko e pea mo au. Ke ta hanga ngāueʻi ʻeta tui. ʻE fisikituʻa ia heʻeta lea, heʻeta ngāue, heʻeta tōʻonga moʻui. Pea ta lava ʻo fakatokangaʻi he mamahi pea mo e fiefia ʻa e nima ʻo e Māfimafi ʻoku ala mai ki heʻetau moʻui he taimi pea mo e houa kotoa pē. Tau fakafetaʻi ai, mālō ʻEiki, ko e tau ʻoku fai. Maʻa e tamaioʻeiki ko eni. Lava ke mau fakatokangaʻi ai e nima ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi heʻene moʻui pea mo ʻene tāsili. Ko kitaua ia ʻoku kei toe. Ta kole ʻa e Māfimafi, fakaava hota loto. Ke ne hangē ko Tōmasi. Ke ne tatala mai kiate kitautolu ʻa e veiveiua, ʻa e fehufehuʻi, ʻa e fakafonu kalāsia ʻetau moʻui. Tau fakamoʻoni ke lea mo e tōʻonga moʻui. Kakai kitautolu ʻoku ala mai ʻi he nima ʻo e Māfimafi. Fai hotau tataki, fai hotau tauhi, fai hotau tokangaʻi. Toutai kaha. Mau ʻofa atu kiate koe. Fakatauange. Taki koe he kau ʻāngelo. Fatafata ʻo ʻĒpalahame. Taki koe ki he kolo tapu, ki Selusalema foʻou. Mo e taʻengata, ʻa ē te ke toki mātāʻia ai e fungani hono Māfimafi. Puleʻanga ʻo e moʻui. Fakatauange ko hotau tokoua, ko Suakimi Toutai Tokotaha Kaho, te ne maʻu ʻa e pale kuo palōmesi kiate kinautolu ʻoku nau pukepuke hoʻo folofola. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Fakatauange ʻEiki, ko e mālohi ʻo e toetuʻu, te ne liliu ʻa e mate ki he moʻui taʻengata. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki, fakatauange ko hoʻo sevāniti te ne ʻinasi fakataha mo hoʻo kau māʻoniʻoni ʻa e fiefia, maama mo e nonga ho langilangi ʻi ho ʻafioʻanga. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, fakatauange ko kimautolu ʻoku mau tengihia ʻa e pekia homau tokotaha ni, te mau maʻusia ʻe kalāsia fakanonga hoʻo ʻofa. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Fakatauange ʻEiki ko hoʻo palōmesi te ne fakamālohiʻi ʻemau tui, ke mau moʻui mo siofi ai pē ʻa e ʻaho ʻe toki fakatahatahaʻi ai kimautolu ʻi hēvani. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻE Tamai, fakanonga taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ko e meʻatokoni fakamāʻoniʻoni ʻoku toki maʻa kimautolu. Ke ʻamanaki ke ne tukuange ʻe he pekia, naʻa ne toʻo ʻa e maʻa ʻo ne fakafetaʻi. Pea ne toki pakipaki leva ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou kai kātoa mei ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki pea mo e ipu, ne toe fakafetaʻi ai pē. ʻOange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni, mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou ʻa e lauikuonga pea taʻengata. ʻE liliu foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ʻo fakamanatu au. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ne aʻusia leva ʻa e melino mo e fiefia taʻengata ʻa Kilisitō ko ho ʻAlo, he ko e ʻEiki ʻe taʻengata pea taʻengata. Kāinga, kimuʻa haʻa tau takitaha ʻalu ki hono fononga, ke tau takitaha fai muʻa ʻa e tatau, ko hotau tokotaha ko eni, ko Soakimi Toutai Tokotaha Kaho. Pea fakatauange ko ʻetau fakamāvae ʻe hā ʻetau ʻofa kiate ia. Pea ke ne fakamaʻamaʻa ʻi hotau mamahi, ʻo fakakaukau ai ʻetau fāmili. ʻI he ʻaho ʻe taha, ke tau toe feʻiloaki fiefia, ʻi he hanga ʻe he ʻofa ʻa Kilisitō ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa, ʻio pea mo mate, ʻi he fakaʻofoʻofa. Vai ʻo e papitaiso. Kuo vai. ʻA e kuo fakaholo. ʻA e tangata. ʻOku ʻi ai e tamaioʻeiki. ʻE ʻOtua, ʻi hono ʻAlo. ʻO e fana. Ko e ʻinisēnesi pea mo e mula. Meʻaʻofa ʻa e kau tangata poto ʻe hā ki he vale. Ko e moʻui ʻe hoko, ko e fika ʻo lau tupu. Meʻaʻofa mai ki he tangata kotoa pē. ʻAve fakamolemole angahala. Ke hake ai tau moʻui ʻi loto tatau. ʻE pehē ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻE hoko pē mo e meʻaʻofa ʻa e fāmili, ʻa e siasi ʻo e moʻui. ʻE tau ʻi he moʻui mai ʻo tuʻu. Tau ʻi he fā. Fānau kapanga atu ai, ko e fatongia mo e fakahoki kai. ʻIkai. Ko e tali, ko e tali ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ko e Tamai māʻolunga. Ko e kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko e ia, ko e kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki, ʻo fakafetaulaki ia. ʻA ko Kilisitō ʻa e ʻAlo ko ē, ke ne ʻave koe kiate ia pē. Tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻEiki ē, tuku ange kia Soakimi Toutai Tokotaha Kaho, ʻa e fiemālie taʻengata, pea ke ne ʻilongia ʻi ho maama ʻo taʻengata. Tau lotu. ʻAlā Tamai, ʻoku mau foaki atu siʻomau tokotaha ni ʻi ho toʻukupu nima. ʻOku mau loto tonu fakataha mo kinautolu ʻoku nau pekia ʻia Kilisitō, te ne toe tuʻu hake he ʻaho fakamui. ʻO fakataha pē mo Kilisitō ʻo taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻAfio, ko ia ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki siʻomau tokotaha ni, lolotonga ʻene kei moʻui ʻi lalo ni. Ke fakahā